Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku mas informe di Kòrsou. Resientemente eks lider di un partido polítiko i eks polítiko Luigi Faneyte a manda un karta pa presidente di parlamento i a risibí un kontesta bèk riba esaki di kual e ta satisfecho paso meta a keda lográ. Sí, ta asina ku maña un kontesta fechá tres di mart 2022 riba mi karta ku mi a manda pa presidente di Staten diesnuebe di februari 2022 i e karta mi ta sumamente kontentu ku presidente di Staten a kontestá mi i na final di e karta e ta informá mi ku a base di artíkulo 64 di reglamento di òrdu parlamentarionan konforme lei minimal tres a pidi un reunion públiko pa atendé pa duna mas transparensia, pa gobièrnu bin duna mas transparensia tokante diferente kehonan ku tin den ámbito laboral pa ku e minister di Finansa. Así ku ami ta sumamente kontentu, pasobra esei tambe ta loke ku mi kier a logra pa den un reunion públiko pa pueblo por skucha e kaso wòrdu atendé. En todo kaso spera tambe ku informashonnan lo subi mesa anto ri pa nos por haña un mihó punto di bista i por forma un mihó opinion kiko ta bèrdat kiko no ta bèrdat pa loke ta trata tur e akusashonnan ku tin en kuanto e komportashon di e minister di Finansas. Djasabra tras di lomba a tuma lugá un sertamen di beyesa na Hulanda, organisá pa e multitalentoso yu di Kòrsou bibá na Hulanda, Aubrey America. Tabata lunanan di preparashon pero ku un produkto eksitoso, Miss Curaçao Holland 2022. Bon, ya, bo mes sa mi ruman, nos a hasi nos trabou, nos a bin marka, nos a bin marka ku nos a yega Ameri, Aubrey America a yega Hulanda ku un bon team. Ègt a dura dos aña pa mi skohe enenan korekto pa lokual ta trata e team aki. Pasobra eigenlik bo mester tin enenan ku na momento ku bo ta bezig ta traha mester traha ku e mesun bista riba lokual abo tambe ta mira. Anto pa ami tabata hopi hopi importante pa nan por stima e trabou ku mi a bin ta hasi. Kòrda mi tin e aña aki mi ta hasi 37 aña ku mi ta hasiendo e trabou aki dus bo mes bo imaginá bo kuantu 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 aña nan tin anto bo ke drag over bo ke drag over bo ke drag over sanamente bo ke pa esnan take over na momento ku nan take over nan hasi e trabou manera mi a bin ta hasié mi ta un hòmber hopi detayista mi ta wak tur detayes mi ta harma tur kos manera mester wòrdu harmá Ku tur e puntjes, kòma ku uitroeptekensnan pa nos yega na un produkto final kaminda e rèspèt pa e hendenan ku ta kumpra karchi biwá bo show a bisa wow, was de moeite waard. Nos a haña kandidatanan. Mi por bisa ku mi tabata tin shete kandidata, lamentabelmente un no a bai segun e reglanan, anto era ei nos a sakia afó. Dus seka mi e reglanan bibando na Kòrsou òf bibando na Hulanda ta keda mesun kos. Mi ta wende hopi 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 stret riba lokual nos ta hasi pasobra nos ta deliver trabou. Kada un di e kandidatonan aki ta nos klientenan. Dus na final nos a keda ku seis, pero un seis bon kandidata. Seis, mi ta bisa mi ta hopi kontentu ku nan a start e, nan a start e proyekto Miss Curaçao Holland pasobra manera bo mes sa, manera mi a splika bo tambe tabata un vishon despues ku mi wela a fayesé ku mi a haña ku mi mester hasi Miss Curaçao Holland. Bo tin ku kuminsá ku bo propio roots, ke men di bo bo raisnan, bo tin ku kuminsá kuné. Anto di kasualidat den mi hendenan ku mi ta deal kuné semper, mi tin Tamara Nivelat di Stichting Renewed, mi tin Vanny Hoy ku ta mi administratie, mi financial advisor ku ta ta presidente di Stichting Tula. Anto ora ei na momento ku mi a bin ku e idea pa nan, mi di ku nan ta a yega momento pa Kòrsou, pa Kòrsou, antianonan yu Kòrsounan aki na Hulanda tin un muhé bunita ku ta para pa e komunidat, ku ta papia na nòmber di e komunidat, ku ta un muhé espektakularmente bunita, pero na momento di bunitesa so, no solamente bunitesa so, pero ora abi su boka e ta papia ku kontenido i e ta e ta e ta e ta bai mei ku tur lokual ta trata yu Kòrsounan aki na Hulanda, el a wòrdu hopi bon aseptá, ma mira Eindelijk ku nos tin un embahadora, pasobra mi tin diferente organisashon ya a kuminsá aserká mi, anto pa Janie Minguel ku ta nos Miss Curaçao Holland. T'ei presente na workshopsnan, na kosnan grandi, gobièrnu, ofisina di turismo tambe a pidi mi pa nan traha kuné. Dus, ya, nos nos a hasi e trabou. Dus e mensahe a yega. Si por spera Miss Curaçao Holland 2022 en persona na Kòrsou, America ta kontestá i splika mesora ku e idea ta pa e sertamen aki tuma lugá anualmente. Sa nunca, pasobra mi tin un otro cu mi tin cu pasa pique y nanan pa nos bay un certamen internacional, dus awe nos ta sintando ami cu mi cu mi asistente kinan, mi man drechi, ta sintando aki nanan diferente peticionnan ta drenta, nos haña hasta peticionnan di Merca pa nan haci entrevista cu Janie. Nan ke tin un kòmbersashon kuné komo Miss Curaçao Holland, Kamendi, el a kue un draai hopi grandi. Pero atrobe bo mes sa, Jean, ami ta un hòmber ku semper mi gusta analisá promé ku mi hasi tur kos. Anto e ora ei pa nos ban stapgewijs. Pero awor aki e tin su e tin su debernan ku e tin ku bai kumpli kuné. Anto e ora ei pa nos por diseñá tur lokual nos ta bezig kuné p'e i na mesora ya preparando e pa wak kua sertamen ta esun ku ta sute mas mihó pa e bai defendé e yu Kòrsounan ku ta biba na Hulanda, anto ora ya laga nos no wak kiko nos ta bai hasi. E ta un sertamen awor aki kila ku e drive e hóbennan a mira kon e organisashon aki ta traha, kon e empresa aki ta traha, nos no ta organisashon mas, nos ta un empresa, anto e ora ei nan a e e e e e emocion, e entusiasmo a bira hopi grandi, hopi damanan yu di Kòrsou a kuminsá interesá. Nos ta bai level up e standardsnan un tiki mas tantu, nos ta bai atendé ku nos kontratonan. Ke meni nos a kuminsá kuné simpel, pero awor aki e diferente profeshonalnan ku nos ta traha kuné ta bai tight hasi tur e konan ku tin ku hasi pa nos hasi e sertamen aun mas grandi. El a kuminsá grandi, pero bo mester di Oude Amerika ku nunka ta sinta ketu, e tin ku bai bira mas grandi. Pasobra ami, bo mester sa, ami ta grandi, mi gusta grandesa, aki nan tin teater, aki nan tin profeshonalnan ku ora bo ke traha ku nan ta traha ku nan. Dus, juist, nos, nos, nos ta, nos, nos ta kai ku bon pia riba tera, manera nan ta bisa. Mas aleu America ta duna di konosé ku en prinsipio ya kaba inskripshon a habri i ku por spera Aubrey America na Kòrsou tambe. Si e tabata di 18 pa 26 aña, nos tabata tin unu di kasualidat 17, ma tumele pasobra mi a bisa semper bo por traha kuné, e tabata un di e misnan faborito. Pero bo mester e koki ta un proseso e ta. Manera semper tur sertamen ta kuminsá kaminda nan tin ku pasa den e parti di kòmbersashon ku Rado, enanan e mesun coachnan ku a traha ku e kandidatanan tabata hurado, anto enanan tambe tabata tin e 12 huradonan tambe sinta. Dus esei a pasa dia 27 ku nos tabata tin e cocktail party, pero e cocktail party tabata e kòmbersashon ku hurado. Anto e ora ei mesora, kon ta bisa, mesora Na a laga, na a para e nana, anto na gaat over na e 12 nan ku tin ku bai ku e ultimo puntuashon. Anto bo mesa va am am Jean, ami tur hende mi gusta kosnan transparente, nos a bisa si ku na momento ku e 12 nan kita husga, e ora ei e otronan tin ku relax, paso nan a duna nos e da e puntonan básiko, ke e ya e basispunten nan tabata den, anto e ora ei pa nos por yega na e kuater presentashonnan, ku huntu ora bo konta nan, nos ta bai haña e e e e e veredikto final. Anto Janie Minguel a sa di postulá su mes wei di e e presentashon na prensa ku el a gana Miss Press, ya einanan ya el a kuminsá postulá su mes kaba komo un di e faboritanan. Anto ya, bo mes sa tabata tin hopi underdogs, kandidatonan ku no tabata faborito ku a pasa drenta den e finalistanan. Dus e tabata, e tabata, e tabata un kompetensia hopi tight. Esaki pues tabata nos informenan di Kòrsou. Laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.